Hola a todos mis amiguitos de Yo Diversión. Bienvenidos a mi canal. Y bueno, hoy estamos con unas invitadas súper especiales. Hoy estamos con mi prima Rocío. Hola. Con mi prima Morena. Hola. Ella también es el primer video que hace conmigo. ¿O segundo? Segundo, sí. Y bueno, hoy les vamos a contarle a los chicos que hacemos hoy. Sí. 1, 2, 3. Slime. Pero slime decorado. Hay 5 prendas. Hay 3 prendas, digo 5 más. 3 prendas. Hay brillito. Hay estrellitas. Hay brillito primero. Segundo, perlitas. Y tercero hay estrellitas de papel con corazoncito y eso. Y bueno, yo elegí las perlitas. Yo quiero el brillito. El brillito y vos. Y yo las estrellitas con mi corazón. Y bueno, vamos a comenzar. Bueno, amigos, ya hemos venido. Y bueno, mira, aquí están las perlitas. El brillito de ella. Y en un cuaderno está aquí todo, las estrellitas y todo eso. Y bueno, vamos a comenzar poniendo la plasticolo. Ponemos un poco, chicos. Wow. Listo. Chiquito. Sí, yo le pongo un poco siempre. Que estos chicos son muy pequeñitos. A ver, ¿cuánto? ¿Listo? Voy a poner la misma cantidad de las rosas. Bueno. Ahí no, un poquito más. Falta. Voy a poner un poquito más. Yo también porque tengo. Yo también un poquito más. No, hombre, vos ya tenés mucho. No, es porque es. Y bueno, chicos, ya terminamos. Y bueno, miren, para que se note, miren, así está. Yo le voy a hacer de 2 colores porque así se mezcla. Yo para que se note voy a poner rosita para que se note Yo las voy a perlitas. poner. Ahora te comer un color clarito para que se note el brillito. Hay que echarle. Uy, chicos, poco. Y después le Sí, voy a a ver. poner amarillo y después rosa. ¿Por qué? Ah, sí. No, ¡Uy! Se pasó, chicos. Bueno, igual con la espuma afeitar se va a aclarar. ¡Ay! Ay, chicos. Soy muy torpe. Esto sí no existe. Chicos, tienes que mezclar todo. Sí. Uy, ahora Chicos, vamos toda. a mezclar. A esto le falta. Tienes que mezclarlo bien para que se mezcle. Se me hace un naranjito. Ay, un naranja gris oscuro. A mí se me hace como un yogur. Tienes que mezclarlo bien. ¡Ay, qué asco! Miren. Tiene que mezclar. Miren, chicos, a mí es una naranjita. Y miren, el mío es rosita. El mío es un violeta. Bueno, ahora sí le voy a poner mi espuma de pizza. Espera, correte más para allá. No, correte vos más para allá. Ahí, así se Mi ve. espuma de pizza. Ay, no entró. Decime cuándo puedo. A ver. Un poquito más. Un poquito más. Qué bueno. Un poquito más. Un poquito más. Listo. Ok, ahora. Vos le prestás a ella. Y sí, porque yo le presté la pistola. Bueno, chicos, así tienen que quedar el color. Miren, ahora quedó más. Ah, es cierto. El mío se ¿Vos sí me me va prestas? Sí, aclarando. le tenés que poner poco, no mucho. Poco, decirle cuánto. Listo. Bueno, no te pasó. No se pasó. Ay. Ahora hay que chicos. mezclarlo, ¿no? Sí. Acuérdense también. Ay. Chicos, me falta. Ay, chicos, me duele el brazo para mezclar. Acuérdense también, mi prima ya tiene un canal que se llama Los Videos de Rocío. Pasen también para suscribirse. A mí no me por su deja. canal. Ok, ahora le voy a poner el Wow, Ariel. parece un yogur Siempre tiene que ser el Ariel, pero el verde. porque si no funciona. Ay, ¿qué pasó? Le entró algo, chicos. Lo tengo que agarrar con la cuchara. Ay, chicos, ahora lo tengo que mezclar de vuelta. Ay, me olvidé ponerlo por favor. Ay, no, sí, ahora le tenés que poner. No, sí, ahora.
tienes que echar. No, sí. No, pero déjeme cuánto. Deben ponerle todo. Todo. Sí. Ahí está. Ahí está. Ahora tenés que mezclar. Ay, chicos. Ahí está. Ay, chicos. Listo. Ay, no. Tengo que Ahora tenés hacer que... todo. No, eso no le tenés que poner. Ponerle el detergente. Eso te pongo porque... Bien, chicos, esa es la primera vez que lo hace, por eso este es el video que lo hace de práctica. Ahí está, lo revuelvo. Sí. No. Antes de volverlo, ponerle las estrellecitas. ¿Todas? No, pocas. ¿Por qué todas? Ay. Ay, ya, no me mueres. No, listo, More, te agarraste mucho. No se me estrellitas. Ahí Listo, está. listo. Ahí está bien, ¿no? Ok, ahora se me va a hacer muy rápido, chicos. Bueno, chicos, voy a ponerle las perlitas. Bien, chicos. Ay. No me importa. Y ahora tengo que revolverlo. Sí. Ay, esto me encanta. Oh, chicos, aunque no sé si va a quedar. A mí sí me funciona. Mira. ¿Sí? ¿Hace? Ahí los 5 corritos para allá porque la mole no sale así. Miren. Hay que revolverlo bien. Tienes que mezclarlo bien. ¿Yo? No, yo le digo. Bien, chicos, mi slime con purpurina. Chicos. Miren. Ay, No se estira muy bien, pero pues, es lo que hay. ay, para. Ahí está. No se siente como slime. No, Pero tienes que mezclarlo bien. Ay, se me cae. hay que batir. A mí sí se me gusta. Ay, chicos, este slime con perlitas creo que no sé si salió bien con Y este con estas estrellitas de papel. No, ella lo hizo de multicolor. Yo también así me salió Bueno, una vamos a- naranjita con purpurina. Ay, chicos, siento súper extraño esto. con las perlitas. Ay, Eso es lo qué mejor porque suena. Ay, chicos. Ay, vamos a mezclarlo. Dios mío, brilla. Miren. A ver. Ah, sí, tiene mucho brillito. Las revuelvo. Ay, Miren. ay, se siente raro. Esto sí. Ay, sobre una perlita. ¡Oh, son acá! Pero chicos, esto no se puede amasar bien porque tiene las perlitas. Y también tiene muy poco pegamento. Este no, porque tiene las perlitas y por eso no se puede amasar bien por eso, chicos. A ver, quiero tocar con ese Espera, es lo mismo. Mira. Yo este slime me lo voy a llevar. El slime queda para el canal. ¿Sí? Yo súper Que se lo sea, así tiene un slime. Sí. No lo sé porque lo hice con plástico. Yo este lo hice para mí. Yo también. No, porque es mío. Yo después... ¿Por qué esto yo? Bueno, chicos, ya venimos, ya hemos vuelto. Y bueno, así es el resultado de este slime con perlas. Miren. Y es el slime con estrellitas y eso. Y suena. Y bueno, espero que les haya encantado este vídeo. Y acuérdense de darle like, muchos likes. Y compartirlo con vosotros que hay. Y acuérdense de que los vídeos que estoy haciendo yo y con mi prima es con mucho amor. Y acuérdense de suscribirlo. Y no digas cosas malas en los comentarios. Ponerle, ay, qué feo, yo quiero hacer slime, no me sale nunca. Y eso que lo otro. Miren con calma, tienen que intentarlo. No se enojen por eso. Y también, el detergente tiene que ser este. Miren, nosotros le damos una ayuda. Mira, le vamos a decir estos ingredientes. Tiene que ser una plasticola blanca. No, tiene que ser cualquier plasticola, chicos. Sí, Tiene que ser blanco, sí o sí. plasticola, pero nosotros usamos plasticola blanca que es mejor, ¿no? Sí, es mejor Y porque colores, cualquiera, y espuma espuma. afeitar.
No es obligatorio espuma afeitar y el colorante, nomás hace falta este y la plasticola obviamente, es lo más importante que es para el slime. Y bueno, también se puede usar bórax. Si no consiguen este, se puede hacer poniéndole a plasticola un poco de bórax y líquido de lentillas. No, bórax no, bicarbonato de sodio y líquido de lentillas. Y con bórax solo, si no. La plasticola y el bórax, y listo. Yo nunca intenté con bórax. ¿Sabes que se dice que con bórax se estira más el slime? Sí, con bórax se hace más el slime. Y líquido de lentillas. Y bueno, chicas, este es el resultado. Miren, me encanta cómo suena. Ay, quiero que lo toquen. Está súper bueno. Está súper súper chulo. A ver, Bueno, nosotros hablamos así porque nos gusta hablar así, pero somos de Argentina, no somos de Uruguay, ¿no? Sí, somos de Buenos Aires. Vivimos aquí en Buenos Aires. En Buenos Aires vivo, ¿no? Sí, en Buenos Aires. Sí. Y bueno, no sabemos si en este vídeo, no sé, no muchos vídeos vamos a hacer porque yo estoy grabado con el celular y no puedo llevar el celular a todos lados, por eso no grabo mucho, chicos. No se molesten. Si tenemos una cámara, sí. Sí, lo llevamos a todos lados. ¿Le estás echando brillo? Sí. ¿Le puedo echar? No tiene más. Chicos, estamos echando brillo. Es que nos gusta ponerle brillo a los slime, ¿no? Queda muy brilloso. Este es mi primer slime. Sí, casi ella primero. Tengo una idea, si hacemos otro slime pero más chiquitito. No, ya está. Bueno, chicos, este es el resultado. Y bueno, espero que les haya encantado. Y bueno, muchas gracias y acuérdense de suscribirlo, darle like y lo con vosotros. Besos, los quiero. Un besote.